Так, мына көлікке менің қарамағалы қанша уақыт болды? Жиеуына көлікті алғалы бермен әлі штеңке салған жоқпын бұған. Ол уақытқа дейін уже кассо бір көлікті алып, уже өзіңкі жөндеп алды. Ал мен босым әлі жүр мына көлікке қараймай. Соны қазір тез-тез бірек жерлерін дұрыстап тұрып жөндеп жерсем грамотны болар еді, ема. Сварклеп, арбер, туда-сюда деген сен. Джонни деген жігіт мұна үйде тұра мәне. Базар жоқ, үйі дерзкі екен. Артымнан еріп жүре беріндер жігіттер. Штеңке сөйлеме қойындар, өзім сөйлесем өмен. Оружия, маружия шығармай қойындар. Чисто на словах сөйлесетін боламыз. Базар жоқ, үйі мощный ғып соғылапты. Базар жоқ. Ең қымбат райондарының бірінде тұр дейсің ғой, ия. Базар жоқ, базар жоқ. Маған ұнап тұр мына үй. Маған ұнаса мына үйді точно тартып алайын деп тұрмын ғой мен енді. Салам алейкум, Джонни. Менің атым Майк. Давайте, жігіттер, ырбындаспай не керек екенін сразу айтыңдар. Менде қолым тимей тұр мына жақта. Көріп отырсыңдар ғой көлік жөндеп жатқанымды. Айтқаныңдай бір. Менің атым Майк, және де мен синдикатқа жұмыс істеймін. Менің ісім синдикатпен біткен болатын. Маған неге келдіңдер? Соны айтыңдаршы маған. Сен өзі синдикаттың бастығын ұрып, өлтіріп тастапсың ғой. Кім айтты саған оны? Бізде синдикатта совет директоров деген зат бар. Мен соның бастығымын. Бізде енді қазір синдикаттың бастығы болмағаннан кейін жаңа бастық іздеу керек боп тұр, Джонни. Соны бүкіл совет директоров сені сайлап отыр, тағайындап синдикаттың бастығы болсын деп. Миға кірмейтін затты айтып сендер де бәле болдыңдар ғой. Шығармайтын затты шығарып, не істеу керек ол үшін, соны айт. Бір-екі задание бар саған. Мына жігітті қараңдар, көлігін жөндейін депті ғой. Че там, Джонни, көлігін жөндеп, уақытың кішкене босап, қолың босап, көлігіңе қарайын дедің бе? В общем, серьезно, я не имею только свой. Я, мистер, ну да, в другом джоне. Не его пол, Берт, ну шпа. Айдер, что-то вроде настроение. Что, Берт, рос нормально пока. Маган, синдикат тын, Адам Даргельда был косой. Синдикат тын бастыга болу ға сұныс тастады. Сон не істерін білмей отырмын енді. Сұныс тастады болғанда да, бірденке сұрады ма сенен олар? Әшінен әшейін вроде ештеңке болмашы еді бұл өмірде. Қандай шешім қабылдасаң да, достым, мен сенімен бірге болатын боламын. Любой тема ғой, братан, любой тема. Сен егер тартсаң, мен де тартылам артынан. Олардың ұсыныстары маған екі адамды өлтір деп жатыр. Сол екі адамды өлтіргеннен кейін бір жерде кездесу керек. Олар адамның өлген тексереді, одан кейін барып бір-екі күннен кейін хабарын айтады. Что-то мына әңгіме маған ұнамай тұр, Джонни. Что-то бір түрлі сияқты, ё-моё. Мыналар бізді подставить етіп жүрмесе болды ғой түрмеге. Жоға, Касой, сен түсінбедің. Бұл синдикат. Бұларға бәрібір. Түрмеге отырғызба ма, өлтіріп тастай ма. Бәрін өздері қолдарынан келетін адамдар ғой бұлар. Бұларға конкретно бастық керек. Достым, егерде срочно ақша керек болатын болса, смело комментарияда ссылканы басып өтіп, регистрация жасап, 50 мың теңге бонусты алып кет бауырымыз. Так, все ондай болатын болса, қызай, кетті көлікке отырмен. Снайперкан алдым, осы снайперкамен қазы кіршаға шық, соның артынан анды батамыз. Все, какой базар, Джонни. Кеттік отырайық. Оның қайықта кейін қыз қайықында басын, Джонни. Уайымдамасай, қасай. Менде бәрі қолдағы. Олар маған бір сумка алып келді, короче. Ішінде бүкіл информация бар екен сол жігіт туралы. Сағат қаншада қайықта болатыны. Енді соны құрту керек болып тұр ғой көзін. Содан кейін барып синдикаттың бастығы боламын, қасай. Бәсе, түсінікті, түсінікті. Әмсе қайдан табамыз деп ойлап отпаймын ба оны? Ол жағын уайымдама, бауырым. Бәрі зың болады ғой, зың. А че, бізге қай қыры шығу керек қазір? Қай зданияға шығу керек? Қа барғаннан кейін көресің. Міне, мына здание ғой. Так, опана. Осы крышаның үстінен нормальды көрді керек. Йо-май, мынаның үстінен. Ешкімді атамайтын сияқтымыз ғой, Джонни. Артынан жүре берсейші, қасай. Так, опа. Погнали. Оу. Джонни, мені күте тұрса, ше, йо-май. Давай, давай. Зыңғы дұлап жүрсің, Қумаш, Джонни, маған қарай көрсетпеші сөйір жән. Опа.
Йома, мынан сіне шығуды біраз әңгіме өкпіт тұға. Ну, айтпа, және, қай уақытты келу керек етін ол? Сон білмейтірім ғой. Бұл жерде отырып анду керек болып тұр ғой ол адамды қазір. Так, жарай, жарай, көрек. Не көлікпен келу керек? Қара көлікпен келеді әйтеуір. Так, мыналардың бәрін бір қарап шығайын. Иә, соларды қарап шық, өткіз жермек әйтеуір. Так, мынау емес, мынау емес. Нақты ғой, шай елмі біреу отыр, мынау емес. Так, бұл емес, бұл емес, бұл емес. И мынау да емес, екеуі де емес қой нақты. Ну, жалаңаш отыр ма не? Бірге нақты бір мұжық жалаңаш отыр көлікте. Жынды ма бірден кей ғой, мән бермей қойшы ма, өтірлік кейірсей. Так, мынау емес, мынау емес, мынау емес, мынау емес, мынау да емес, мынау да емес. Пока әлі кемепті емі. Походу байқадымнан. Қасой қара қара қара. Қайсы, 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 қайсы. Міні міні мен жақты қарасай. Мына көрдің ба? Телефонмен сөйлесіп тұрған мұжықты. Иә, көрдім, көрдім. Осы мұжик. Все, түсінікті, түсінікті. Мынаны қазір жолып түсірсек. Үш адам. Тағы да көліктер өтіп баратыр. Жылай берейін ба, Касой? Давай, смело, ғой, смело. Жылғаннан кейін срочно көлікке барамыз да мына көліктің ішіне салып ары қарай қаланың сыртын алып кету керек. Все, какой базар, давай, действуй. Біреумен телефонмен сөйлесіп тұр ол. Ата бер, іштен кетпейді, Джонни. Так, бір, екі, үш. Жүгір, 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 түсу керек бізге. Давай, давай, көлікке отыр, көлікке отыр, Касой. Иә, баратырмын, баратырмын, Джонни. Прикинь, ана мужик жоқ, Касой. Йо-ма, че-то біреу алып кетті ма, біреу бірден келіп тұр, біреу біліп отыр ғой деймін, біздің бәрі істеп жатқан тірліктің бәріне. Ну, походу. Жаңағы адам нақты атып едім, йо-ма, жоқ қой мына мужик, ана мотоциклді байқадым ғой мен. Осы жерде атқан едім. Міне мынақта кофесі жатыр ғой. Бір қолында кофе тұрған едім жаңа. Походу, Джонни, бұл тексеріс болды. Синдикат бәрін аңдып отқан сияқты ғой. Ну, синдикат бәрін істеп жатқан сияқты ғой. Бұлар істей ма, істемей ма, бізді аңдып, мына өлтіргеннен кейін сразу тас болып алып кетіп қалған ғой. Базар жоқ, базар жоқ, синдикат дегенің вообще мощь екен. Оперативно жұмыс істейді екен, оперативно. Ну, айтпа, айтпа, Джонни. Так, келесі, келесі цельді бар өлтірейік. Все, какой базар? Осы екі адамды өлтіріп тастасақ, бәрі зың болады енді. Смело ғой. Так, Касой, мынау гитара тартып тұрған мұжықты көрдің ба? Иә, көрдім, иә. Осы мұжық шпион екен. Мынақтан кейін бизнес-центрлар ғой, сол бизнес-центрдің арасында. Осы жігіт кім не айтып отыр бәрін тыңдап жүреді де, шпион құсап жеткізеді екен. Түсінікті, түсінікті, ее прикрытие с тема десе, ее прикрытие с, ну, айтпа, как будто даладағы уличный музыкант сияқты болып тұр да. А на самом деле біраз әңгімесі бар екен да, иә? Естиміз енді, көзің құртуда. Қазір, көзім құртам. Так, сөйтем де сразу парашютпен секірем. Одан кейін барып трупты өзіміз алатын боламыз. Жарайды, жарайды. Так, кетті. Бір, екі, үш. Опа, кеттім. О! Так, вроде нормально, нормально. Так, ана трупты алып қазір мен көлікке салып қойдым уже. Кеттік қалан сыртына барып тастайғынан. Давай, давай, көлікке. Отырайық тезірек. Уақыт кетірмеу керек. Все, келесі өмірді көріскенше, бауырым. Все, мінекей. Дайын болдық, Касай. Енді келіскен точкаға барып аналармен кездесейік. Екі адамды өлтірдік, біреуін өздері алды, біреуін біз алдық. Все, адам таппайтын жерге көмдік оны. Ал енді кеттік өзімізді келіскен жерге барайық. Все, Джонни, какой базар? Енді синдикаттың бастығы болатын шығарсың. Джонни, сен қаладағы любой темаң шешетін болатын сияқтысың ғой, синдикаттың бастығы болсаң. Синдикаттың бастығы болмай-ақ, мен любой темаң шешіп беремін, а так. Сомнение бар ма, не сомнение? Жоғы джинсың да? Мен де шешіп бере аламын, а так любой вопрос. Просто енді тезірек шешілетін болады да бұл мәселе, жанын бір адамдар жіберіп қоясың да болды, спокойно отыра бересің ғой. Ну, айтпа, көреміз енді қалай болатынын. Радной саған Инстафорекс биржалық сайтын ұсынғым келіп отыр. Тегін ақша салмай, оңай ақша тапқым келе ма? Ондай болса описаниядағы ссылкадан өтіп регистрация жаса, родной. Бұл сайтта мен біраз уақыт жұмыс жасадым. Өте көп ақша таптым. Қалай дейсің ғой, братжан? Бәрі өте оп-оңай. Алтын немесе доллар көтеріліп түсуін болжауың керек. Егер де тапсаң, сенің ақшаң 2 есе немесе 3 есе көтеріледі. Және де бұл сайтқа ақша салмай табыс жасауға болады, достар. 1,5 доллар, яғни 1,5 доллар регистрация үшін береді. Тегін, достар, тегін. Ссылкадан өтеміз жиі. Ақшаны қырып табамыз, кеттік. Мына синдикат деген негізі пунктуальный болу керек етін ғой. Уақытлы кемей ма? Уже жарты сағатқа кешігіп атыр. Ай, бір бастық болсам осылардың бәрін бір ұрып шығам ғой деймін, синдикаттың бәрін, әлі Касой. Иә, ұрып шықсаң тема болар еді. Берші мен раньше осылардың бәрін. Ха-ха, сен де қатырасың, ә? Ах, міне келді ғой. Че там, салам алейкум, жігіттер, қалайсыңдар? Кешігіп келді ғой. Менің атым Хуан. Мен сені кураторыңмын, Джонни. Сенің жасаған заданияның бәрін мен тексеремін. Иә, мен де байқадым оны. Біздің өлтірген трупты алып кетіпсіңдер ғой ар жақтан. Ол бірінші задания, яғни тексеріс болған едін. Екінші задания өздерің істедіңдер. Оған енді әңгімесі жоқ, молодцы. Жақсы жұмыс жасадыңдар. Біздің жұмыстардың бәрі тиянақты. Біз үшін сомнение ұстамай ақ қой сен. Так, келесі заданияны күтіңдер енді. Сол заданиядан кейін бәрі шешілетін болады.
Сау болыңдар. Сау бол, бауырым. Мен егерде бұлар ұзақ ойнайтын болса, синдикатты толығымен қыратын боламын.